Ka ngailut ka nam mite ho jouse nabonchauvin, Nampi Media mangneuvin ka ngailutna le ka jana salam kahin bol e. Tuni kho a hi ihet ma bang uva chun, nini nithum sunga hin, hitia hin, isakho kibahpiu, Milong hon, eiho chenna kho ahin chule, muntina hin amaho hin, cheng thei lou dinga, tidan chu amaho in, ichan gei ham khat na hi eiho in le lou ana hal lhau to. Kilhon a chun tuni kho a hin Nampi Media mangneuvin nam ngailutna jal le, nam ponatna jal a, igalmite uvin ibolna ho hi ponatna jal a kei jong, tu le tua hi, hiche lai mun a hin, firing mun a hi, hung kalsong kahin, lut ding kiti ahin, ahinla. Hiche lai a hi, imu bang uva hin, amaho, hiche lai a, ngalsau ho ahin, hiche lai hi gate ahin, hiche lai a pat a hi, koimacha hi, apot jong um thei lou, aban teng le, alut jong um thei lou, tia hi, amaho hin, mi jouse hi hitia hi akha chah kheh jeng u ahin na, tu le tu dinmun a vang chun hiche kho langa hin imacha kiboina aum pon, chuteng le imacha firing ahin, chuphat teng le in kihalna ho hi, imacha aum poi ti chu nam mipite henga hetsahna le, thuphon kahin nei kit ahin, adehsetna ahinla, jan lang le ipi hung ti dam vang chu akisei thei pon ahin, tu le tua hi in kihal ho jong hi meikhu jong aum nalai in, chuteng le thu akikhol dungjui a chun, hiche lai a in kihalna ho hi ahi kit na le hin, amaho in, eiho in ahalna uva jong hi, amaho in kakha jong tampi aum in, hiche lai a hi amaho hi cheng mat dan u, aban teng le, mun chom mun dan chu, a in vel a hi, Milong ho jong cheng ahin na. Tia hin thil tampi hi boina aban man a hung soh thei hin. Hichea chu Kolning le a um ka ngailut ka nam mite hon, adehsetna boina mun a um isopi, i u inao ho dingin jong itaonauvin ana geldoh jing uvite ti chu ka nam mipite henga hetsahna le thuphon kahin nei kit ahi. Aban teng le nam mipiten het dinga poimo ho aum a le phatseh a update hi hung kibol jing ding ahi. Assam Rifle ho, chulai a um ho koma hin permission kan kila in na. Asunga hi lut theina ding ahin. Permission kan kila in. Tia chu neokhat. Ana na kong kihou lhah na na u he. Phalna chu in peuvin ahinla. Hiche, chulai lei kimu, lei a pat a hi, amalang khu nakho kal thei lou diu ahi, tin amahon jong thupehna hi ahin nei in na. Tia chu in kaho chu chu hi ahin. Neokhat chu kei jong kana vai gei jap tan. Tua hi phatecha amahon jong guard abol u. Hitia hi um u ahi. Khosung, asung chan gei vang chu akhoh le kilut thei lou mai thei hin na, ahinla. In ka chu chu ahin na. Thil kilhoh doh jong um soso vin. Lungset set jong i um ve. Tua hi ngalsau ho ahung kitol doh pat u ahi. Isei ma bang uva chu, chulai mun ahi hin na. Alangkhat a hin, tua hi, in jouse hi, abon a vang chun, akihal chai pon, ahinla. Halmo jong hi tampi um nalai jin, chuteng le, akihal jong hi tampi aum in na. Asung lang gei vang chu kakilut thei lou hin, chulai a gate a chun, permission hung kila in, chulai chan hin nache thei u, aban teng le. Hiche lai a pat a hin ho hin, video hi cover nabol thei u ahi tin, chulai a ngalsau hon, alamkai lang hon, Brigadier pa in, hitia chun, thupehna ihin nei jin, kin jong, hoisel a hi, thengsahna hi, thil jouse hi, video hi, kalah nom ahi, ahinla, chulanga, amaho lamkai lang hoa pat a hi, thupeh aum jeh chun, amaho in, lai pat a nache thei lou ding ahi tin, amaho in, thupehna ahin nei hin na. Tu le tu in vang chun, imacha tipon, eiho langin jong, hem le thal, apoh thei ijakai thil hi imacha aging tapon, chuteng le. Amaho langin jong, a side side langa hin, tu le tu dinmun a hin vang hin, Mongkot kho a hin, kikapdona le aban teng le in halna ho hi imacha aumpoi, ti chu tu le tu a dinga hi, Mongkot khopi dinmun, Kuki village, Mongkot ho a i dinmun u, eiho aban teng le i nam mipite dinmun u hi tu le tu a hin imacha a um pon ahinla, insung thil keu ho ahin, chuteng le ijakai a thil ho jouse hi abon a hin i sopi i unau ho in akilhoh doh pan tauvin. Chu hi i gel a le hin lainat jong aum in, pohnat jong aum e. Nam mipite henga kahin sei nom pen le nam mipite henga request kahin bol nom pen chu le thil dang imacha dang hi pon. Lungkhat thakhat na pan i lah doh, lungkhat thakhat na eiho in Pathen songpum a pan i lah doh pa hi, hiche pa hi important ahi in, achesa kum 2023 May nisim 3 nikho in jong Meitei ho in Imphal tolpi a pat a hin nasatah in eiho numei ahi in, chuteng le i sopi ho nasatah in kichepna anei in, hiche ho ban chu ipi ham kiti a thangtomna le pohnatna hi nam mipite in kinei ahin, ahinla kum thah ahung hi toh kilhon a hin boina thah khat le gal thah khat hi tua hin, tu le tua hin i hin nei uvin. Hia chun nam mipite ho lungkhat thakhat in pan lakhom u hite ti chu Nampi Media mang neuvin keima in nam mipite henga temna le hetsahna kahin nei kit ahi. Jingkah langa firing um patna tidan chu in ho kihal lha patna chu hiche ho hi ahi in, eiho in kihal lha ho chu, hiche ho hi, hiche ho hi ahi in, ban teng le chilang geiya vang khu le, chilang geiya vang khu lut chu kalut nom ahiuvin ahinla, chilanga khu ukeng ne ho jong hi um le akilom in, hiche jeh a chu amaho army officer ho, brigadier pa toh hin talks kinei jin ahinla, aman asei chu hile, hiche laiya pat a hin vang hin lungset tah in eiho kalpi hih in, tia amaho hi tao tho jeng hin, hiche jeh a chu hiche laiya pat a hi amalang hi kiche thei lou ahi ti chu nam mipite in i het ding uva pha ahi. Ijam tia boina aum a le phatseh a hi update hi hung kibol jing ding ahi in, in jouse vang chu le abon in akihal lha pon, in hal lou jong aum in, chuteng le in akihal lha chai ti chu gate bana um ho jong hi aum in, i gel a le pohnat jong um kasa in na, Meitei ten in abol nau ho ipi ham kiti kit na, tua ukeng ne ho in hitia in bol kit u hi. Hiche hoa kona eiho in pan i lah doh chu phat teng le English ten unity is strength kiti hin na, lungkhat thakhat na dinkhom hin gal jona ahi in, hiche a chun nang hiche kei hiche ti ho vang hi sei lou a pha hin, chuteng le tunung tuban jong le lungkhat thakhat na pan i lah khom theina ding uva hi eiho in tuchung hitabang boina i to a kona hi kihilna a nei u te ti chu ka nam mipite henga avel avel a hetsahna le thuphon temna kahin nei kit ahi.